Kuv yuav tau los tham ib qho kwv huam los yog kev piav pem no tham txog txheej laus thaum ub, raws li kuv yawg lawv phaum mas thiaj yog phaum muaj muaj dab muaj tsov lawv cov nyuam qhuav los nyob teb chaws Los Tsuas tsis ntev, neeg tseem nyob tsawg tsawg ntawd na. Ces lawv los nyob rau lub teb chaws ntawd mas neeg tsawg tsawg tag nrho na, tsis tau muaj neeg coob, ces mus luaj teb ntov ntoo ces nram tej ces tseem yog hav zoov nuj txeeg xwb, tseem muaj muaj dab muaj tsov tag nrho na. Yog li ntawd xyoo no ces kuv yawg lawv txawm mus luaj ib daim teb nyob rau pem tom lub zos Qab Tsuas, tom lawv hu ua lub Tsua Liab no na. Ces mus luaj tod ces lawv luaj teb tag, thaum mus luaj teb mas kuj tsis pom ua li cas, tiam sis thaum lawv luaj teb tag ces lawv mus ua tau lub tsev tag, mus ua tau lub tsev tag ces mus tab tom mus cog cov nplej ces cov nplej tab tom tuaj dauv, lawv hais tias dauv tw qaib ntxhees txias zom zaws. Ces yog li ntawd ces lub caij ntawd ces kuv yawg txawm thiab kuv txiv nkawd nyob tom teb ces thaum ntawd kuv txiv tseem me aiv tsawv thaj tsam li 9 xyoo 10 xyoo li ntawd na, raws kuv txiv tham na. Mas kuv yawg ces nws kuj haus haus yeeb thiab, ces kuv yawg txawm, kuv pog lawv los mus tsev tag ces yog no kuv txiv thiab kuv yawg nkawd nyob nram teb ces nkawd zov qaib thiab ces nkawd haus yeeb, kuv yawg haus yeeb tib pliag ces cas kuv txiv pw ntawm kuv yawg xub ntiag ces ua cas nkawd rauv lub niag cub tawg mas muaj ob yav niag cav taws mas ntev ntev mas lawv xov lawv lub tsev, xov ib co niag las ntoo kub hnyiab rau pem qaum tsev phab pem rau phab tod ces ua lub niag lawj ces ntxhab ntxhab, qhov niag chaw muaj tsis ntxhab ces ua lub niag lawj siab siab rau saum pem no mas ti nkaus hauv pem teb, tiam sis nrad mas siab siab txij taub hau thiab no. Ces lawv khawb ib nyuag qhov pem no kom txaus ua zaub mov noj ces ua ces cov niag tw nqeeb sab pem mas yeej los cuab luag ti hauv cov av ntag. Sab tom qhov rooj ces yog yus nkag los mus ces nim no yeej taub hau yeej khoov mas yeej nphav cov niag tw nqeeb nrov zuag nrov zuag, ho sab nrad mas siab siab na. Ces yog li ntawd ces lawv xov zoo zoo tiam sis mas muaj ua luag qhov rooj kaw ces muaj ob yav niag taws ntev ntev ces dhau rau sab nraum zoov. Ces nkawd txawm tsis kaw lub qhov rooj, tsis kaw lub qhov rooj ces yog li ntawd kaw sab tod xwb ces sab tom no ces txawm tsis kaw ces muaj ob yav cav taws ntev ntev dhau puag tom ub coj tsau rau hauv no ces kuv yawg pw haus yeeb ces kuv txiv pw ntawm kuv yawg xub ntiag ces kuv txiv tsaug tsaug zog. Ces kuv yawg txawm hnov ob yav niag tw taws, ob yav niag cav taws ntawd rov hlo na, rov hlo ua nws txim taws ya liab ploog ces kuv yawg txawm tig loo mus saib, sawv tsees mus saib na, ntawm qhov rooj no cas hnov cov nqeeb nrov zuag no ces kuv yawg xav ub yog dab tsi ne no ces ua cas tawm plaws los na, nkag plaws txog ntawm qhov rooj na, ua cas yog tib tug yawm mab, tib tug yawm mab ntag. Tus yawm mab no mas kuj txawj txawj hais lus Hmoob thiab. Ces tib tug yawg mab ntag, yawm mab, Ub, nyob zoo thiab Los Keej, no rau kuv yawg ces kuv yawg tias, Ub, koj tuaj sam, koj tuaj dab tsi? Ub, Los Keej na, tsaus ntuj na kuv tuaj plob, tuaj plob txhom nas, tsaus ntuj lawm los los txog no na pom neb tw taws, neb cub tawg cig cig, mas los xauj neb mas yuav los nrog neb noj me ntsis mov, tshaib plab lawm yuav los noj me ntsis mov mam li mus tsev. Tham li ntawd, ob, cas tus mab nws yam ib sim neej tsis tau pom dua na, cas tus mab nws ho yuav los li ntawd ne no mas. Thaum ntawd cov laus mas lawv mus ua teb twg cuab mas lawv yeej hnov hnov tej laus tham los yog yeej kawm kawm mas yeej paub tias tus no yeej tsis yog mab li no, tus no mas yuav tsum yog ib tug dab li ntawd xwb. Li ntawd kuv yawg xav li ntawd no, kuv txiv tham na ces kuv yawg tham li ntawd kuv txiv, kuv yawg xav ntawd ces tus mab los keeb nws los ces nws txawm los zaum ntawm qhov cub, pheej zaum ntawm qhov cub ces pheej los nrog kuv yawg tham, tham tas zog tas zog ces seb kuv yawg yuav pw los kuv yawg yuav ua cas ces tham tham ntev ces kuv yawg, nws pheej tsis mus tsev thiab kuv yawg tias, Ub, los keeb, nyob ntev lawm, koj puas tau mus tsev mas? Ub, yuav mus thiab, yuav mus thiab tiam sis mas xav nqa koj ib tug twj taws yoj ua luag mus na. No ces kuv yawg tias, Ub, twj taws xwb mas nqa tsis tau, rau qhov tias koj nqa lawm mas taws tuag ne, tsis muaj taws ntsaub hauv ne, mas yav ob yav loj loj ntawm koj xwb mas koj nqa tsis tau lawm. Yog koj mus mas kuj cia li mus xwb. Nws pheej tsis txawj mus ces kuv yawg tias, Yog hais tias koj tsis tau mus no ces los kuv ntaus yeeb rau koj haus tso, haus ob kab yeeb tso mam li mus no ces kuv yawg txawm ntaus kiag tau ob kab yeeb, muab kiag rau nws haus tag nrho, nws nqus nrov xev tag nrho ces, o, cas nws pheej nyob tas zog thiab nws tsis mus thiab ces kuv yawg txawm hais tias, xav zog, tus no mas kab hais tias tsis yog mab lawm na, tus no na yuav tsum yog ib tug dab los ib tug dab tsi xwb no. Ces kuv yawg ntaus, muab kiag rab phom tshuaj dub no, thaum ntawd mas lawv yog cov phom leej hauv phom tshuaj dub xwb na. Ces kuv yawg muab looj kiag rau rab phom los ces kuv yawg ntaus tsuag tau kab yeeb cev kiag rau nws haus tag nrho ces kuv yawg tias, Haus kab no thiab no ces muab kiag lub ntsis phom rau nws npuav kiag na. Ces nws npuav kiag ces kuv yawg nyem tib teg nram no nrov ntwg, ua cas nws nti hlo tau lub mos txwv, Ub, los keeb, koj kab yeeb no mas haus mas qab tas tas li na. Ub, ces hais li no ces kuv yawg tias, Ub, tsis tau hauj lwm los tus no mas yuav tsum yog li cov laus hais xwb lauj, tus no mas yog dab phim nyuj vais xwb ntag lauj, tsis tau hauj lwm. Thaum no mas kuv txiv tsaug tsaug zog li, kuv txiv tsim tsim kiag li, kuv yawg tsa kuv txiv npaum cas kuv txiv tsis tsim li ntag no na. Mas tus dab nws los ua rau kuv txiv mas kom kuv txiv tsaug zog mas nws tab tom yuav los ua hwj huaj rau ntag, nws tab tom yuav los noj ntag na. Ces yog tias kuv yawg kov tsis yeej nws thiab kuv yawg tsaug zog mas tej zaum nws tom kiag kuv txiv xwb ntag na. Ces kuv yawg ntshai ces kuv yawg thiaj li nim no ntim tsuag tsuag phom tag nrho, rov qab ntim tsuag tau ib co rau hauv ntag, kuv yawg tig loo sab tod rho ob txoj plaub qhov tsos thiab ob txoj kiag plaub xib nywj tag nrho muab ntim loo nrog kiag lub mos txwv rau hauv, kuv yawg muab kiag ib qho txhib xyoob tswm kiag tag nrho rau, kuv yawg cev loo rov qab rau nws, Los keeb haus thib no thiab saib. Thaum ntawd mas kuv yawg paub tias nws tsis yog mab tiag tiag, tsis yog los keeb mab lawm. Thaum ntawd ces kuv yawg tsis muab yeeb rau haus na, ces kuv yawg ntim kiag tau phom ces kuv yawg tias, Rov qab haus kab no ntxiv saib. No ces cev loo rau nws ces kuv yawg txiag tib nyem kiag nta kiag phom leej hauv tag nrho ces kuv yawg nyem kiag tib teg nkig nkuav ces ua nws nrov vij voog tawm plaws nraum zoov ces nrov vij voog dua plaws puag qab nram qab teb ub. Ces npaj no ces kuv yawg nkawd pw, kuv yawg paub tias tus no mas tsis yog los keeb mab li, tus no na yog ib tug phim nyuj vais los yog ib tug mos hlub los yog ib tug dab tsi na, tus no na mas tsis khwv, tsis tau luag li no tus no. Ces yog li ntawd ces tag kis ces nkawd mus xauj, kuv txiv thiab yawg nkawd kaj ntug ces nkawd mam li mus xauj ces tsis pom dab tsi li, mus xauj tej nrov vig voog ntawd tsis muaj dab tsi ntxeev qhov twg li. Ces saib saib tag ces tsis muaj dab tsi ces nkawd nyob ib chim yuav tsaus ntuj ces nkawd tsis tau luag ces kuv yawg cia li hais kuv txiv thiab nkawd cia li xuas kev los tsev ces txij thaum ntawd los ces kuv yawg lawv ntshai ces lawv daim teb no ces lawv yeej mus ua nruab hnub xwb. Mus ua nruab hnub, mus ua ib hnub ces rov qab los tsev lawm, ua ib hnub rov qab los tsev ces lawv ua lawv cim teb ntawd tag ces lawv ntshai dhau ces lawv cia li tsis mus ua tom lawv daim teb tom hav pob tsuas tod li lauj. Lawv paub tias mus daim teb tod mas kab tias muaj cov dab ntawd, yog yus mus ntau mas ntshe yus muaj ib zaug twg mas ntshe dab yuav muab tau yus xwb lauj no ces lawv tseem tsis mus ua ntxiv ces lawv thiaj mus ua dua lwm thaj chaw ces tham los xaus li no cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Tej no mas txheej hluas tam sim no mas luag muab tej hav zoov nuj txeeg ntov quav ciaj quav poj quav pwm tag mas tsis muaj tej dab no. Tiam sis txheej laus thaum ub mas mus ua teb los yeej nrog dab nrog tsov nyob ua ke xwb, yeej tsis tau luag kiag li. Txawm hais tias lawv nyob pem vaj pem tsev, lawv tu qaib los yeej muaj muaj plis muaj muaj dav los tom yeej tu tsis tau qaib li ntag. Ho tu npua los tsov yeej los tom npua tas li li. Ces tej laus lawv yeej tu tsis tau npua li. Thaum ntawd mas hav zoov nuj txeeg xwb mas tsov tom npua los lawv nqa phom Hmoob xwb mas lawv ntshai ntshai mas lawv yeej tsis kav mus caum tsov li thiab, tsis kav mus zov li thiab. Vim hais tias Hmoob mas Hmoob ntshai tsov, ntshai dab tshaj plaws li, mas Hmoob yeej tsis kav mus zov tsov li na. Tsuas yog tsov tom npua lawm ces yeej cia tsov noj tsov li, yeej tsis kav mus zov li na. Yog tias lawv caws phom ces lawv tsuas mus caws phom rau, tiam sis mas yog nyob ze ze ntawm tej tog vaj tog tsev ces tsis deb tsis ze no ces lawv kuj ntshai tsam mus caws rau ces muaj aub mus noj los muaj npua mus noj ces ho raug aub raug npua thiab no ces lawv tsis kav caws ces yog tsov tom lawm ces lawv yeej cia tsov noj tsov li lawm xwb no na. Ces lawv kuj tsis kav kheev tsov qub thiab no, kheev tsov qub ces lawv kuj ntshai thiab ces tsam tau raug dab poj ntxoog tej ntawd ces lawv kuj tsis kav noj thiab ces cia tsov noj tsov kom tas li no mas tej laus mas ntshai ntshai tsov tsis tau luag kiag na. Txheej thaum na mas lawv tu qaib tu npua los yeej tsis vam li, tu tsis tau li. Li no na ces lawv thiaj txom txom nyem heev na, vim tias cov laus thaum mas ruam ruam tag no tsis txawj tua tsov, tsis txawj caws tsov, tsis txawj ua kom mag tsov li na. Ces yeej swb dab swb tsov tag nrho li txheej laus thaum na, ces lawv thiaj txom txom nyem na. Tham li no rau nej, es txheej hluas tam sim no ces hluas hluas lawm ces tsis pom dab pom tsov ces pom hauv TV xwb, yog cov hauv ces yog cov seej seej xwb na, ces tsis qus qus thiab tsis muaj dab li cov thaum ub na. Qhia li no rau nej cov me nyuam huv tib si kom nej paub tias yav ntuj thaum ub txawv yav niam no nawb.